Helo, Angharad. Helo! Ti'n Ti wedi iawn? clywed fi'n iawn? Ydw, ie, chi gallu clywed fi? Ydw. Brilliant. So, ni ddechrau'r webinar yn awr. Mae'n ddydd Mawrth, 7 o Orffennaf 2020. Mae'n 5 o'r gloch. Croeso mawr i chi i'r Curaduron yn cyflwyno, Curators Present, a dyma ni gyda Angharad yn yr archif, sef Angharad Jenkins o'r band Calan. Fy enw i yw Nia Mai Daniel, fi'n gweithio yn yr archif gerddorol yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Y peth pwysig yw croesawu ti ato ni. Diolch yn fawr iawn i ti am ddod i cael sgwrs gyda ni heddiw am dy waith. Wel, mae'n blether. I gyflwyno ti falle bod pobl yn nabod ti fel aelod o'r band Calan, chwarae ffidil, canu, cyfansoddi. Ti hefyd yn chwarae gyda'r band DNA, sef band gyda dy fam, Delys. Hefyd yn un o'r supergrŵp Gwerin, Pendefig, gath ei rhoi i gilydd at yr Eisteddfod. Ond falle gallwn ni ddechrau y sgwrs heddiw trwy sôn am Calan, ac yn arbennig falle am y CD newydd yma, o'r enw Cistfaen. Achos o'n i'n hapus iawn i dderbyn y CD yma ac i ddarllen am y ffaith bod chi wedi dod i mewn i'r Llyfrgell Genedlaethol, wedi cael eich ysbrydoli gyda'r casgliadau yno, ac mae CD wedi dod allan ohono fe, so mae hwnna'n wych. Ie. Hoffet ti sôn rhywbeth am y CD yma i ddechrau? Ie, wel, deithon ni i'r llyfrgell dros blwyddyn yn ôl nawr, gyda meddwl agored, really. Geithon ni'r gwahoddiad hyfryd yma i ddod i weld beth oedd dychu yn y casgliadau, a o'n i yr unig beth o'n i wedi dweud yw bod ni'n dod mewn a wnaethon ni rhoi bach o wybodaeth am pob aelod o'r grŵp a ath nifer o'r staff ati jyst i chwilio am ambell i beth falle bydde o ddiddordeb i ni, ond oedd dim byd penodol i fod yn onest gyda ni. O'n i jyst moyn gweld beth oedd dychu a falle sut y broses a sut i fynd ati i wneud gwaith ymchwil. Fi'n credu bydde fe siŵr o fod wedi bod yn fwy o help os oedd dynnu rhywbeth penodol, achos oedd cymaint o stwff, o'n i jyst ffili credu cymaint o stwff sydd dychu yn y casgliadau. Mae'n eitha daunting, really, a os ych chi jyst yn mynd heb fawr o syniad beth i chwilio am, mae gallu bod bach yn overwhelming, really, faint o stwff. Ond o'n i mor falch gyda'r croeso geithon ni gan bawb. O'n i lan yn y stafell fawr na gyda'r ffenestri fawr yn edrych dros Aberystwyth a'r byrddau crand a'r cadeiriau enfawr yma. A o'ch chi wedi dod mas a llwyth o stwff. I ni jyst cael y rhyddid i chwilio am heb unrhyw beth penodol. A oedd e'n fraint, really, cael y cyfle yna jyst i pori trwy pethau a hefyd cael y cyfle i chwarae ambell i beth. Geithon ni caniatad, achos bod ni wedi trefnu o flaen llaw, i ddod yn offerynnau mewn i'r llyfrgell, sy'n falle bydde rai bobl yn meddwl bod hwnna'n beth rhyfedd i wneud, achos pan ych chi'n meddwl am llyfrgell, chi'n meddwl am llefydd tawel iawn, iawn, iawn. Ond geithon ni'r rhyddid so o'n i gallu pigo ambell i alaw a wedyn, dwi ddim gallu clywed alaw heb bod fi'n trial mas, so geithon ni'r rhyddid i trial ambell i beth a cael yn ysbrydoli a wedyn mynd i ffwrdd gyda llwyth o syniadau a fel snippets bach o bethau o'n i wedi sgwennu mas. A wedyn treulio'r misoedd yn dilyn hynny, yn rhoi siap ar ambell i beth, tynnu un alaw fan hyn a fan draw, rhoi nhw at ei gilydd, gweld sut nhw'n swnio, a creu rhywbeth newydd. Fi'n credu dyna'r prif peth. Ni wedi creu rhywbeth newydd wedi ysbrydoli o'r casgliadau. Dwi ddim yn chwarae hanesyddol, dwi ddim wedi dehongli be ni wedi ffindo yn y ffordd falle dyle fe wedi cael ei wario,
yn y gorffennol. Ni wedi creu rhywbeth newydd yn seiliedig ar beth o'n i wedi ffindo. Fi'n hoff iawn o'r rhai bydde ti a gweddill y band wedi rhoi yn yr CD fan hyn. Os na i ddarllen nhw allan, genedigaeth y record yma mewn gwirionedd oedd un diwrnod perffaith yn archifau Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Gyda chymorth hael yr arbenigwyr aethon ni drwy domen ar bentomen llychlyd o ganeuon, a lawon a hanesion, yna efo'n brains yn orlawn yn ôl adre i geisio roi strwythyr ar y holl syniadau. A wedyn ti'n mynd mlaen i weid, fel bob amser, i ni'n ceisio sicrhau fod cerddoriaeth y gorffennol yn ysbrydoli, ond ddim yn rheoli. Gobeithio felly fod y syniadau gafodd eu cyfnodi mor drylwyr gan Mered, J. Lloyd Williams a phawb arall, nid yn unig yn ddiogel yn eu cystfaen yn Aber, ond yn cael cyfle i rodio allan ychydig a phrofi'r byd mawr. So fi'n credu bod hwnna'n gret o ran y ffordd i chi'n dod mewn, chi'n dod o hyd i'r alawon yma, ond hefyd chi'n perchnogi nhw ac yn gwneud rhywbeth gyda nhw. Ie, dyna beth, yn union beth i ni'n wastad yn trial wneud. A i fod yn onest, mae Cystfaen yn un album sy'n i ni wedi wneud yn eitha amlwg sydd wedi dod o'r diwrnod na, ond wnaethon ni ryddhau album Nadolig diwetha fyd, a oedd sawl alaw ar yr album yna wedi dod yn uniongyrchol o'r archif hefyd. Mae un Calenig yn enghraifft, nes i ffindio'r alaw yma, cymryd oesoedd i sgwennu fe gyd mas, a wedyn oedd Patrick di roi geiriau ar yr alaw. So mewn ffordd, mae yna 2 album wedi dod mas o'r diwrnod na. Lecyn ni just dweud, eriod wedi ystyried fy hun fel academydd, a oedd y Llyfrgell Genedlaethol i fi wastad yn timlo fel yr adeilad mawr crand yma ar y bryn yn Aberystwyth. Ond falle ddim yn lle i fi fynd i wneud gwaith ymchwil. O'n i wedi ymweld â'r llyfrgell ar sawl achlysur gyda'r teulu. O'n i wastad yn mwynhau mynd i weld rhai o'r arddangosfeydd celf na. Ond dim i fynd ymhellach a gweld beth oedd tu ôl y llen, really. A mae yna cymaint o stwff. Ond ers cysylltu gyda'r staff a gweld pa mor cyfeillgar a gwybodus i chi gyd, dim ond holi, os oes dych chi rhywbeth penodol, dim ond holi cwestiwn sydd angen a mae byd mawr yn agor mas i chi. So, un peth licen ni rhannu, fi'n gwybod croeso nôl ni, fi'n credu, ti'n symud nawr, ti wedi stop o rewi. O'n i jyst moyn weid, ar hyn o bryd, dwi'n trial neu bach o waith ymchwil bach fwy specific. Un o'r pethau mae dy fi diddordeb mewn yw ffidil bocs siocled pren. Dwi wedi gael delweddau o teulu'r Woods, y Sipsiwn yn chwarae. Ac mae ffrind i fi sy'n creu offerynnau wedi cytuno i wneud offeryn mas o focs pren. Ond i ni ddim yn gwybod lot am sut mae heblaw am y ffaith taw bocs siocled pren oedd sut oedd wedi cael ei adeiladu a sut fydde fe'n swnio. So, nes i just gofyn y cwestiwn dros e-bost yn ystod y cyfnod yma, ac wrth gwrs dwi ffili mynd mewn i'r llyfrgell, ond ges i'r e-bost, sawl e-bost hyfryd nôl gyda cymaint o syniadau ar sut i ddatblygu fy ngwaith ymchwil o adre. Mae yna cymaint o bethau ar-lein, o'n i just ddim yn sylwi really, pa mor rhwydd oedd i mynd trwy sort of cylchgronau o yr 19th ganrif ac yn y blaen. Just trwy chwilio am air. A hefyd, dwi wedi cael pethau lot fwy cyfoes fel cyfrifon Twitter pobl allai cysylltu gyda. Felly nes i hwnna, dwi wedi bod mewn cyswllt gyda'r pobl dros Twitter, o'n i ddim yn falle di sylwi pa mor
cyfoes a cyflym chi gallu cael y gwybodaeth yma, achos un peth o'n i ddim yn sylwi cyn mynd i'r llyfrgellu archwilio am y tro cyntaf, mae ambell i beth mae'n cymryd dros diwrnod falle i ddod o hyd i. Mae angen rhoi request mewn a aros amser hir, felly mae rhaid meddwl o flan llaw. O'n i ddim yn sylweddoli hwnna cyn mynd mewn o ddifri. Wel, fi'n gobeithio bod y brofiad i, a falle profiad cerddorion eraill yn ysbrydoli pobl, bod nhw yn teimlo bod croeso i nhw ddod mewn i'r llyfrgell, bod croeso ni ofyn cwestiynau i ni. Ni ddim yn gwybod pob peth, ond weithiau ni'n hoffi cael cwestiwn, fel bod ni'n gallu mynd ar rhyw drywydd a atgoffa ni'n o ryw gasgliad falle ni ddim wedi meddwl amdano ysbel, neu bod ni hyd yn oed yn ffindo mas pethau newydd am y casgliadau sydd gyda ni'n y llyfrgell. So mae'n fwy o dialog, really. Jyst ddim fath o beth a darllenydd perffaith. Dyn ni ddim dim ond yna ar gyfer rhywun academaidd. Ni'n trio croesawu, enwedig yn y cyfnod yma, gyda'r prosiect yr archif gerdd, croesawu mwy o gerddorion i mewn. Yeah. Mae'n gret pan mae'r alawon yma wedyn, sydd wedi bod mewn llawysgrifau, yn cael ei perfformio gan rhywun ac yn cael rhyw fath o bywyd newydd, yn dyfe. Yeah. Ar hyn o bryd, un o fy tasgau fi yw catalogio archif Myred a Phyllis Kinney sydd wedi dod mewn i'r llyfrgell. A fi'n siŵr dros y blynyddoedd nesaf byddai'n dod o hyd i lot mwy o bethau falle o ddiddordeb i cerddorion. So fi'n gobeithio bydd i di a Calan a cerddorion eraill yn parhau o mewn i'r llyfrgell i darganfod y pethau yma, yn dyfe. Dyna pam ni yna. So mae croeso i bawb ddod mewn. Reit, ie, dyna'r neges fi'n siŵr bydd lot fawr o bobl eisiau clywed, achos dwi ddim mor brawychus a falle mae bobl yn meddwl. Dwi'n gallu gweld, mae Ffion wedi gofyn cwestiwn fan hyn. Ie, ti di ateb hwnna nawr. Mae'n gofyn faint o ddarnau gerddoriaeth ydych chi trwyddi nhw i ddarganfod digon ar gyfer album? Cwestiwn da, diolch Ffion. Cwestiwn dda iawn. Wel, mewn diwrnod, dim ond hyn a hyn i chi gallu wneud. Ar yr album, rhaid dweud, dyw popeth ddim wedi dod o'r llyfrgell. Mae yna ambell i gyfansoddiad gwreiddiol. Ond un peth swn i yn dweud, a os dwi'n cael fel admito hwn yn gyhoeddus, fi'n credu erbyn hyn, fi'n credu chi gallu cael trwyddo. Ond eithon ni cymryd cwpl o luniau ar ein ffônau i fynd adre gyda ni, achos mae jyst yn amhosib i wneud lot o waith ymchwil mewn diwrnod. Felly, o'n i wedi cymryd lluniau o'n i'n teimlo'n wael bod ni'n torri rheol y llyfrgell wrth wneud hynny, ond fi'n credu mae pethau wedi newid tymor bach. Dwi'n credu nes i dorri rheolau. Mae'r llyfrgell yn ymateb nawr i'r ffordd newydd mae pobl yn ymchwilio, maen nhw'n ymwybodol, mae pobl yn dod i Aberystwyth falle am cyfnod byr ar y tro. Heblaw bod yna problemau hawlfraint, ti'n gallu cael caniatad i tynnu lluniau dy ffôn a wedyn mynd adre a defnyddio hwnna ar gyfer ymchwil. So paid y poeni yw hwnna. A hefyd falle, dylen ni weid, mae'r llyfrgell yn trio rhoi mwy o bethau lan ddigidol, so mae lot o'r llyfrau lawon, llawysgrifau a'r hen lyfrau print yma, maen nhw ar gael nawr ar y wefan. So ti'n gallu gwneud falle mwy o waith ymchwil o getre cyn bod ti'n dod mewn i'r llyfrgell hefyd. A ni'n gallu ateb ymweliadau'r e-bost. Mae wastad yn well, really, os chi'n dod i'r llyfrgell, bod ni'n gwybod bod chi'n dod, fe bod rhywun yna i groesawu chi a helpu chi ar y dyrnod a gallu falle archebu pethau flan llaw, fe bod gyda chi dyrnod llawn wedyn jyst i fwynhau a mynd trwy popeth. Ie. Mae fel holy friend. Dyna beth dwi'n teimlo nawr am fy mhrofiad yn y llyfrgell. Mae'n lle cyfeillgar iawn a sdim byd yn rhy fach, really, i ofyn. Hyd yn oed os mae dych chi rhyw syniad hollol gwallgo a ddim unrhyw syniad o le i ddechrau. Cysylltwch a wedyn i ddechrau ar y trywydd.
So falle dylwn ni sôn tyma bach falle am pwy arall sy'n Calan a falle rhai o'r CDs eraill chi wedi wneud. So oes yna 7 neu 8 erbyn hyn? Ie, mae yna 7 album. O'n i ffili, oedd rhaid i fi cyfri reina, fi ffili credu, really. Ni wedi bod yn, diw. Cofio hwnna? Hwnna Yr album cynta. Cyntaf Bling. Hwnna'n... Ac oedd e'n grŵp gath i rhoi at ei gilydd yn eitha bwriadol o'r dechrau, ynddo dde? Ie, wel, oedd fi a Beth a Lleinos, aelodau gwreiddiol Calan, wedi cwrdd ar cwrs i bobl ifanc, cwrs gwerin i bobl ifanc, yn Sweden o bobman, a wnaethon ni ffrindiau rili da, a bod ni wedi wasgaru ar draws Cymru, fi yn Abertawe, Bethan yn Cwm Bran, a Lleinos yn Penllyn ar y pryd. So, allwch chi ddim bod yn bellach o'ch gilydd. Wnaethon ni ffrindiau rili da, a oedd diddordeb gyda ni mewn cerddoriaeth gwerin o Gymru a y byd, really, y lawon dawns yn bennaf. Ond o'n i'n ifanc iawn ar y pryd, o'n i'n yn 10au hwyr. 2008 oedd yna, fi'n credu fe, Bling? Ie, so fi yw'r hynaf yn y band, ond oedd Patrick yn 14 ar y pryd. So, oedd Hugh Williams, tad Bethan, mae fe'n clocsiwr ac mae fe'n sgwennu caneuon a canu'r gitar. Oedd e hefyd yn chwarae yn y band Crastant ar y pryd, a trwy Crastant, really, a label Sain, o'n nhw'n ymwybodol really, bod dim lot fawr o bobl ifanc yn chwarae cerddoriaeth gwerin yng Nghymru ar y pryd. Felly, mewn ffordd, oedd Calan ar y dechrau yn fel manufactured band. O'n i'n ffrindiau, ond bydden ni no way wedi ffurfio band ar y cord o album heb cymorth Hugh, aelodau Crastant, Robin Hugh Bowen, Stephen Rees, David Roberts yn Sain, a hebddyn nhw, bydden ni jyst ddim wedi rhoi'r album cyntaf yna at ei gilydd. So, mae'n syndod, really, feddwl bod ni dal wrthi dros 10 mlynedd yn ddiweddarach. A ni'n lot fwy, ni wedi tyfu fel cerddorion yn y cyfnod yna, ac i ni'n wedi ffindo sort of llais yn hunan tymau bach mwy erbyn hyn. So, oedd y CDs cyntaf label Sain, yn erbyn hyn ti wedi sefydlu label dy hunan o'r enw Shenko. Pam bod ti'n teimlo bod ti eisiau gwneud yna, Angharad? Sa'n gwybod, really. Mae label yn mwy o, waith gweinyddol na unrhyw beth cyffroes, really. Ond y ffordd mae diwydiant cerddoriaeth yn mynd ar hyn o bryd, o'n i jyst yn gweld falle bydde fe'n well i ni cael bach fwy o reolaeth dros bethau, a stym lot, achos bod ni'n cerddorion llawrydd proffesiynol, i ni'n dibynnu lot ar incwm wrth CDs, a yn diolch byth, mae'r cynulleidfaoedd gwerin dal i brynu CDs, falle hwn bydd yn album physical ola, ond mae rhaid i ni ceisio wneud cymaint allan ni a trial wneud bywoliaeth ein hun yn y grŵp. So, o'n i jyst yn teimlo fel mae lot fawr o bobl yn neud dyddiau hyn, mae'n mynd yn fwy a fwy hawdd i rhyddhau cerddoriaeth eich hun. Felly, dyna be ni wedi wneud. So, dwi wedi sefydlu label mwy i ryddhau stwff fy hun yn lle bod yn label mawr yn rhyddhau stwff pobl eraill. Ond i cael bach fwy o reolaeth a trial gwneud bywoliaeth o gwahanol lefydd. So, ydy'r album DNA hefyd ar label Shenko, dy fi'n iawn? Ie, hwnna oedd yr album cyntaf i ryddhau ar Shenko. So, Llun ein Arian. A nes i mwynhau'r broses yn anfawr, achos taw dim ond y 2 ohonyn ni. A mam fi yw Delyth, y telenores, basically ges i
control llwyr dros popeth. So nes i really fwynhau cynhyrchu hwnna a mynd trwy'r holl broses creadigol, y ffordd oedd e'n edrych ac yn teimlo yn ogystal â'r ffordd oedd e'n swnio. A dwi'n really falch o'r album yna, really. Ond dwi'n brofiad hollol wahanol i Calan, chwarae jyst gyda un person arall, rhywun mor agos yn y teulu? Ydy, wel, i ni'n dod mlaen fel pobl ac yn gerddorol, fi a mam. A mae'n ffordd hyfryd o treulio amser gyda'n gilydd. I ni'n cwrdd lan, i'n chwarae a cyfansoddi ar y brofi gyda synau gyda'n gilydd. A ni'n mwynhau cael peint o gwrw a mynd am dro hefyd. So mae'r cerddoriaeth yn tyfu mewn ffordd arafach mewn ffordd dros cyfnod hir. I ni ddim mor business-like a mae rhaid i ni fod gyda Calan achos mae Calan di wasgaru ar draws Cymru. So pan i ni'n cwrdd, mae rhaid i ni just mynd amdani yn yr amser byr sydd gyda ni, ond mae pethau'n sort of, cymryd mwy o amser i tyfu, really, gyda fi yn ei. Fi'n gweld mae cwestiwn wedi dod mewn fan hyn, oedd hi wrth Eluned Evans. A sy'n hyfryd iawn, achos wrth gwrs merch Mered a Phyllis Kinney. A mae hi'n gofyn, pa fath o ymateb i chi wedi cael i gerddoriaeth Calan yn yr Unol Daleithiau'r America? Cwestiwn da. Wel, wrth gwrs i unrhyw un sydd ddim yn gwybod, dyn ni'n teithio America yn eitha reoledd erbyn hyn. Wedi bod yn mynd draw tua 2 werth y flwyddyn yn y 5 mlynedd diwetha, 6 mlynedd diwetha. I ni'n cael ymateb ffantastig mas na, i fod yn onest. I ni'n chwarae mewn lot o wyliau Celtaidd, ond yn enwedig ar arfordir dwyreiniol, East Side. Ond fel arfer, mae'r cynulleidfa wedi arfer y cerddoriaeth Gwyddelig neu o'r Alban, a ddim wir wedi clywed lot o gerddoriaeth Cymraeg. So i ni'n canu caneuon yn yr iaith Gymraeg a hefyd y law and dawns Cymraeg, sy'n debyg, ond mae yna blas hollol wahanol iddyn nhw. Felly, achos dim cymaint â ni o gerddorion yn teithio'n rhyngwladol draw yn Gogledd America, yn sicr o'r genre yma, genre gwerin, maen nhw wrth i boddau, maen nhw wir a diddordeb, ac wrth gwrs i ni ar diwedd y cyngherddau, mae pobl yn dod i siarad gyda ni, dwi'n really mwynhau hwnna. Mae pawb, dim pawb, wrth gwrs, hwnna'n massive generalisation, ond lot fawr o bobl yn dweud, bod cynteidiau nhw yn dod o lefydd yng Nghymru. A achos bod Jenkins, maen nhw falle meddwl bod ni'n long lost. Perthyn. Gobeithio bydd cyfle dych chi fynd nôl i America cyn bo hir, achos oedd taith wedi goffod dod i stop yn ddisymwth iawn oherwydd y Covid, yn dod e? Wrth gwrs, yn sydyn iawn. Es i ddim y tro yma achos bod fi newydd cael babion. Oedd 4 aelod Calan mas yn America pan oedd y newyddion yn dod mewn am Covid-19. Gaethon nhw 2 oil di canslo. Felly oedd rhaid i nhw dod nôl wythnos yn gynnar. So oedd hwnna'n really anodd yn ariannol, really, achos bod ni wedi colli cymaint o gigs, ond hefyd y costau ychwanegol o gorfod prynu 4 fflight ychwanegol adre. So oedd hwnna'n anodd iawn i ni gyd, bod fi ddim gyda nhw. Do'n ni'n teimlo'r pethau adre, y stress a'r impact ariannol hefyd arnyn ni fel grŵp. So, ond
Ie, ni wastad yn cael trafferthion mewn i America, really. So, os unrhyw un yn nabod ni fel band, beth ddim yn rwydd yn teithio draw na. I fynd nôl at Mairead a Phyllis, gan bod y cwestiwn yna wedi codi, o ti'n un o'r rhai oedd yn trefnu deg mewn bws yn dod i'r llyfrgell. Oedd hwnna'n ystod y cyfnod o ti'n gweithio gyda trac, i fynd iawn? Oedd, ie, 2013, dwi'n cofio'r flwyddyn yn glir iawn, achos oedd e'n blwyddyn pan oedd Womex yn dod i Gaerdydd, sef y trade fair showcase cerddoriaeth byd enfawr yma. Felly lot o pethau yn newid yng Nghymru ar ffordd o'n ni'n falle edrych ar ein traddodiadau cerddorol, oedd pethau'n dechrau mynd giro lan i fod bach oedd proffesiynol. So, o'n i'n gweithio i trac a gaethon ni 10 o gerddorion o cefndiroedd hollol wahanol at ei gilydd. Rhan fwyaf falle ddim wedi wneud cymaint â ni gyda cherddoriaeth traddodiadol Cymru, ond gyda diddordeb mawr. A eithon ni i'r llyfrgell, wel, eithon ni ar daith 10 mewn bws o gwmpas Cymru, a un o'r llefydd wnaethon ni stopo oedd y Llyfrgell Genedlaethol, a oedd Mairead a Phyllis ac Eluned yna i siarad gyda ni, a nath Mairead wel, araith, sa'n gwybod araith chi'n galw e, oedd e ddim yn, sa'n credu oedd e'n fyna gyda papur, oedd e jyst yn siarad o'r galon i ni gyd, oedd fyna fel yn ysu am i wybodaeth a'i angedd dros y gerddoriaeth yma. Oedd e lan, fi'n cofio yn glir, o'n i'n edrych at y ffenestri mawr yn stafell y cyngor y fe. Ie. A dde gyda'i gefn, so oedd hi angerdd ar y ffordd oedd e'n siarad am y gerddoriaeth yma, a oedd e'n dweud, mae dyletswydd, please, ewch ati, parhewch gyda fy ngwaith bywyd i o wneud y gwaith ymchwil yma, a parhewch i edrych mewn i'r cerddoriaeth a'r traddodiadau yma. A ddim mewn ffordd yn ceisio pasio'r baton ati ni fel cerddorion. A fi'n siŵr oedd pob un o'n ni yn y grŵp, y 10 mewn bws ar y diwrnod yna, wedi gadael y stafell yna. Fel, mae rhaid i ni wneud y gwaith ymchwil, mae yna cymaint o stwff gyda ni yma yng Nghymru, a dim ond cnewellyn bach ohono ni sy'n gwybod amdano fe. Oedd e'n gweld bod dyletswydd yna ni fel cerddorion a perfformwyr i agor y drysau ar y trysor yma. A oedd e mor ysbrydoledig, oedd e wir yn, oedd e'n ddiwrnod arbennig, dyn arbennig, a mae presenoldeb yna ar y gerddoriaeth i ni'n chwarae trwy'r amser. Oedd e'n hael iawn, ond oedd e'n rhannu gwybodaeth gyda cerddorion, a Phyllis hefyd fi'n teimlo. A mae bod yr archif wedi dod i'r llyfrgell, fi'n teimlo mae cyfrifoldeb yna ni i wneud siŵr bod pobl yn gwybod bod yr archif yna, bod yr gwybodaeth yna yn agored i bobl, fel bod i gwybodaeth nhw dal yn gallu cael ei pasio ymlaen i rhai sydd diddordeb, yn dydde? Bendant. Llai holi ti tymor bach yn beth i cefndir cerddorol ti Angharad. Ti'n chwarae ffidil, ti'n chwarae mandolin, i fi'n iawn? Sut nes ti ges ti gwersi ffidil, nes ti wneud gradd mewn cerddoriaeth, neu beth yw'r cefndir cerddorol? Wel, o'n i'n lwcus iawn. Mae mam yn chwarae delyn, fel chi'n gwybod. So, oedd cerddoriaeth yn y tŷ, a oedd hi'n rili awyddus bod fi a chwar fi yn cael gwersi offerynnol. Felly, dechreuais i cael gwersi clasurol a mynd trwy'r graddau. A bod oedd hi'n chwarae yn y band Abba-Jabba, so o'n i'n clywed cerddoriaeth a ni'n mynd i gwyliau a gweld hi'n perfformio. Ond oedd dim wir diddordeb dy fi mewn cerddoriaeth gwerin, achos mam fi oedd yn ware fe. Ond
A o'n i'n mynd i'r cerddorfa sir, o'n i'n chwarae'r... a o'n i ddim wir o'n i'n mynd, achos dyna beth o'n i'n neud, fel, plant Abertawe oedd yn cael gwersi offerynnol. Dyna oedd y camau, ond oedd hwnna ddim wir yn cyffroi fi chwaith, a sa'n credu byddwn ni yn ware nawr, heblaw am y cyfle mae ges i trwy trac pan o'n i'n 16, i fynd i Sweden i clywed cerddoriaeth gwerin ar draws y byd i gyd, oedd bobl ifanc o'r draws y byd yn dysgu alawon o'r glist i hunan. So o'n i'n pobl ifanc yn dysgu wrth pobl ifanc. A hwnna i fi nath newid byd fi, a ffordd o'n i'n meddwl am gerddoriaeth. Oedd yr alawon i gyd yn cael ei ddysgu o'r glist, oedd dim music stands, neu oedd dim pwysais ar fod yn hollol dechnegol gywir, oedd e mwy am yr ochr cymdeithasol a mwynhau chwarae. So, ond wedyn, es i i'r brifysgol, achos, 16 o'n i, a ges i cymaint o hwyl ar hynny, o'n i fel, right, dwi'n moyn neud cerddoriaeth. So, es i astudio cerddoriaeth yn Oxford Brookes, so dim Rhydychen go iawn. Ond nes i treulio 4 mlynedd fyna, a chwarae mewn bandiau mwy cyfoes, really, just chwarae'r electric violin gyda bandiau fyna. A wedyn dychwelyd i Gymru, a o'n i dal mewn cyswllt gyda Calan, a ochr gwerin sydd wedi kind of cymryd drosodd erbyn hyn. A erbyn nawr, wyt ti'n helpu pasio ymlaen, hyfforddi gyda gwerin gwallgo, gyda trac a rhoi gwersi cerddorol i blant y hunan, y ti? Ydw, wel mae hwnna'n rhan o fy ngwaith i. Dwi'n gwneud gwersi private fel un, a hefyd, nes i helpu sefydlu y cwrs gwerin preswyl gwerin gwallgo i trac sy'n digwydd yn Glanllyn pob blwyddyn. Mae yna 2 cwrs nawr digwydd bod, un i blant ifanc, 7 i 11, gwerin iau, a wedyn gwerin gwallgo 11 i 18. Mae hwnna'n cymaint o hwyl fyd i cael bobl ifanc da ni'n a grŵp o tiwtoriaid gwych yn cydweithio, a mae hwnna'n rhoi cymaint o fraint i glywed y bobl ifanc. Y peth mawr dwi'n mwynhau mwyaf yw'r i ni'n rhoi set at ei gilydd, set o alawon, a mae'r clocswyr yn dod mewn, a erbyn diwedd, just 4 diwrnod yw i, mae clywed bobl ifanc mae'n chwarae'r alawon just yn hollol wefreiddiol, a dwi wedi crio sawl tro ar diwedd y cwrs na, achos mae mor gwefreiddiol i clywed y bobl ifanc mae'n chwarae'r alawon gyda cymaint o hwyl. Neis. Wel, mae'r hanner awr yn dechrau dod i derfyn. Mae cwestiwn arall wedi dod mewn. Gweud, faint o gigs mae Calan wedi chwarae? Sa'n gwybod os ti'n gallu cyfri sawl gig ti wedi gwneud. Mae dros sawl blynedd? 15 mlynedd? Wel, dros 10, falle hyd 15. 12 mlynedd. Amhosib, ond ar gyfer taledd, falle pob blwyddyn. Mewn mis, enghraifft, yn mis Ebrill, o'n i fod yn gwneud 23, so bron pob dydd, ond wedyn mae'n mynd yn dawel. So, cannoedd, cwestiwn da. Dylen ni fynd nôl a trwy'r dyddiaduron a gweithio fe mas, a fi'n siŵr byddwn yn syni ni, a'r milltiroedd ni wedi teithio hefyd. So, falle bod yn gyfle i ofyn i unrhyw un sy'n cwestiwn nawr i anfon y mewn yn gyflym. Wrth dechrau dod ar sgwrs at i ddiwedd, hoffwn i ddiolch yn fawr iawn ti Angharad am y sgwrs.
Fi'n mynd i roi hysbys bach i'r sgwrs sy'n digwydd wythnos nesaf, sef mae Morfydd Bevan yn sôn am yr artist John Elwyn. Hwna'r nesaf yn y sgwrsiau curaduron yn cyflwyno gan y Llyfrgell Genedlaethol. Felly 4 ar 10 o Orffennaf, 5 o'r gloch yr un amser. Mae'r wybodaeth i gyd ar wefan y Llyfrgell ac ar y cyfryngau cymdeithasol. Hefyd, ar ddiwedd y sesiwn yma, os gallwn ni eich holi chi i llenwi'r holiaduron ar-lein os gwelwch yn dda. A fi'n jyst yn ei checo am gwestiwn. Cwestiwn arall, pwy fydd y cerddor fydde ti eisiau cyfansoddi gyda mwyaf? Wel, mae cwestiynau... Mae'n gret bod bobl yn gwylio cwestiynau yn dod mewn. Y cerddor lecyn ni cyfansoddi gyda mwyaf? Ti wedi chwarae gyda nifer o gerddorion. Fi'n meddwl am Pendefig, oedd lot o gerddorion fyna, doedd e? Ond oeddech chi'n cyd gyfansoddi fyna? Oedd hwnna'n proses diddorol iawn, fach yn chaotic. Wnaethon ni gyd eistedd mewn cylch gyda'n gilydd a trial sgwennu cerddoriaeth mewn 5 diwrnod, 15 person, absolute chaos. Ond rhywsut wnaethon ni dod i ben o fe. A dwi jyst mor falch, actually, i nabod cymaint o gerddorion diddorol. A fi ffili meddwl am un person, mae cymaint, ond dwi wir yn mwynhau cydweithio gyda cerddorion o genres gwahanol. Fi'n credu, dyna beth dwi'n mwynhau, a dyna beth oedd yn braf gyda Pendefig, oedd yna cerddorion y pres yn dod o'r byd jazz a eiddan ar y bass, yn dod â fel blas gwahanol gyda'r harmoniau. Ond dwi yn cyfri fy hun yn lwcus iawn bod fi'n cael gweithio gyda cerddorion diddorol trwy'r grwpiau dwi'n chwarae gyda pob dydd. Ond dwi yn mwynhau hefyd, byddwn ni'n licio cydweithio gyda cyfansoddwr o gwledydd eraill hefyd, sy'n wastad yn rhoi blas gwahanol i bethau. Ond pwy bynnag oedd i gofyn y cwestiwn, chi wedi rhoi fi ar y spot. Dwi'n mynd i meddwl am ateb fwy penodol. A rhoi ar Twitter neu rhywbeth. Wel, yn ei ddod â sgwrs i ben, diolch yn fawr iawn i ti Angharad. Ti'n amlwg yn brysur iawn gyda pob math o bethau. Dymuniadau gorau ti dros y cyfnod nesaf yma gyda pob peth i ti'n neud. A pan bydd y llyfrgell yn ail agor, edrych mlaen i groesawu ti'n ôl i'r llyfrgell, falle rydyn ni coffi bach i ti yn Pendinas a ffindo ryw lawysgrif newydd i ti gael gweld ar gyfer CD nesaf. Ie, gret. Wel, rhywbeth, dwi'n obses gyda'r ffidlau pren yma ar hyn o bryd. So, os mae unrhyw un sy'n gwylio hefyd, sy'n gwybod mwy am y ffidlau bocs siocled pren yma, send it my way. Unrhyw gwybodaeth, dwi'n mwyn gwybod. Gyda cysylltiadau gyda teulu Sipsiwn, Woods a John Roberts ac yn y blaen, ie? Dyna, yn benodol, So, sut bydden nhw'n swnio? A sut o'n nhw wedi cael ei adeiladu? A wedyn y gerddoriaeth hefyd, pethau fel yna, sut fath o bethau bydden nhw'n chwarae. So dwi'n trial mod mwy penodol nawr wrth i fi. Dwi'n eiddfedu tymau bach a trial, canolbwyntio bach fwy specific ar bethau. Wel, dymuniadau gorau ti gyda hwnna. Edrych mlaen i glywed beth mae'r ffidil bocs siocled yma'n mynd i swnio fel. Diolch yn fawr iawn ti Angharad am amser. Hyfryd am gwrdd gyda ti. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi ymuno gyda ni heddi hefyd ac am bawb sydd wedi anfon cwestiynau i mewn. Felly gyda hynna, lle i weid diolch yn fawr iawn i chi am wrando a gobeithio bod chi wedi mwynhau y sesiwn. Diolch. Hwyl fawr. Hwyl.